Adolygiad o Ysbryd Sabrina gan Martin Davies, gan Elizabeth Davies. Nofel yn ymdrin â ffiniau a'r cysyniad o berthyn i'w Ysbryd Sabrina gan Martin Davies. Dyma'i 5 nofel ac mae'n awdur nifer o lyfrau i blant yn ogystal. Hayley Havard yw'r prif gymeriad a'i thaith wrth iddi chwilio am ei brawd Dylan a fu ar goll ers 15 mlynedd yw'r llunyn sy'n rhedeg trwy'r nofel. Yn ystod y chwilio hwn, mae'n cyfarfod â rhai gymeriadau amheus ac yn cael profiadau rhyfedd ac anerferol. Clywn adlais o'r hen Pengwern oesoedd a fi ambell dro. Collodd Heledd ei brawd Cynddylan, tywysog Powys, mewn brwydr yn erbyn y Saeson, ac o'i geiriau wilofus o ganu Heledd sy'n cyflwyno'r nofel. Stafell Gynddylan, ys tywyll heno heb gân, heb oleuni, hiraeth ddaw i mam danat. Ceir ambell gyfeiriad at hyn yn rhediad y stori. Hiraeth Hayley am ei brawd a gollwyd, ac yn awr heno yn hywyllwch tawel stafell Dylan, roedd Hayley yn llefain. Mae teitl y nofel Ysbryd Sabrina yn ddadlennol. Sabrina oedd enw mam Hayley a'i brawd bach Dylan. Gwraig o dras Roma a fu farw cyn i un o'r ddau ei hednabod yn iawn. Hynny, cafodd ei thras a'i hysbryd dylanwad ar y ddau. Byddai Dylan yn ei weld ei hun yn debyg i'w fam, y Roma grwydro. Oedd yn ei waed, yr ysfa doedd ddim modd ei ffrwyno, yn dilyn yr ysbryd. A hithau Hayley, dwi'n gweld fy hunan yn debyg rywsut, yn real shipsi, fel mam. Sabrina, dyna hefyd enw diwies Afon Hafren. Afon y cyfeirir atyn aml yn y nofel. Afon sy'n ffurfio rhan o'r ffin rhwng Cymru a Lloegr. I rai o gymeriadau'r nofel, mae ffiniau'n bwysig, yn cadw restron draw. Mae'n ddibwys i ambell un sy'n ei diastyru, tra bo eraill yn awyddus i'w croesi mwyn dod o hyd i fan gwyn, fan draw. Mae'r nofel wedi lleoli ar lannau'r Afon Hafren, yn bennaf yn tref Amwythig. Caiff ei phortreadu fel tref amyddiwylliannol a nifer o'i phobl yn hannu o wledydd tramor. Fel yn Broc Rhyfel, nofel arall gan Martin Davies. Mae elfen ryngwladol gryf yma hefyd, ac mae pob cymeriad fel pe bain gweddi i'r clytwaith terfynol ac yn adlewyrchu'r Gymru gyfoes a'i phobl. Ymlith yr rhain mae Bragi Bragison, sy'n hannu o wlad yr Ia. Archeolegwr wedi drwytho yn hanes Cymru, ac obsesiwn ganddo am Pengwern. 2 hipi yn afol i'w blits a bling. Cwpl gwrth sefydledol. Y naill o Awstria a'r llall a chefndir brith. Dafydd Fes sy'n feddyg o Brasil ac yn ddrwg weithredwr. Felly hefyd y Sais, Jamie Wray, a cyntau'n ddyn busnes am Nahon, y ffoadur o Ethiopia. Dyma'r math o gymdeithas mae Hayley Havard yn ei ddarganfod wrth chwilio am ei brawd. Mae'r stori'n ddigwydd ar adeg pan mae pobl ar groesffordd mewn bywyd. Rhai yn anfodlon ar ei byd ac yn aniddig. Eraill yn deisif rhyddid. Dyna o deheuad Hayley hefyd. Roedd yn i'r ysfa i dorri ei chwys ei hun yn y byd. Ac wrth wneud hyn, mae hi'n croesi ffiniau ac yn canfod ei hun yng nghwmni pobl digon amheus, a'r gyrion cymdeithas allai fod yn beryglus a thor cyfraith yn rhan ohono. Mae perthynas Hayley ag Ossie, un o'r drwg weithredwyr, yn dod â ni wyneb yn wyneb â sefyllfa gymleth sy'n croesi ffiniau ac yn ymlygu gwrthdaro. Hayley ar y naill law wedi byw rhan helaeth o'i bywyd yng Nghymru a heb fod yn siarad fawr o Gymraeg. Wel ambell air weithiau gyda dad ac oedd mam gi'n siarad peth da fi pan o'n i'n fach. Doedd ganddi chwaith ddim ymwybyddiaeth o hanes ei gwlad ei hun. Mor wahanol i Ossie oedd wedi teithio'r byd. Hwn ar y llaw arall yn amfalchio yn hanes Cymru, yn genedlaetholwr pybyr ac wedi gwirioni ar Owain Glyndŵr a Llywelyn ei Lliw Olaf, ond hefyd yn ymhel a thor cyfraith. Mae hyn yn amlygu deoliaeth cymeriad.
Wrth ddychwelyd adref un mi nos, daw Hayley wyneb yn wyneb a thrasiad i fawr. Adeilad ar dan. Collwyd bywydau. Llwyddodd rhai i ddianc o grafannau'r tân. Diflannodd eraill. Beth achosodd y tân? Pwy oedd yn gyfrifol? Pam oedd rhai yn dewis diflannu? Mae'r awdur yn ein cadw ar bigau'r draen cyn datgelu beth gwyddodd. Felly hefyd taith Hayley yn ei chwest wrth chwilio am ei brawd. Mae'r awdur yn llwyddo i gydio yn y dychymyg drwy'r nofel a feilgar hon ac i gadw ein diddordeb tan y funud olaf cyn datrys y dirgelwch. Mae Ysbryd Sabrina gan Martin Davies gan Wasg y Lolfa ac yn costio £8.99 ceiniog.